Hia, kou saptuam a thu hong gen in a chi a, himahleh Cambodia lam a ka kik nawn uh hun manin ka hong pai thei kei a. Tutung kong pawt ua theih phet in a hong pai a. A hun hong piak sawn ut thu a gen a, aman pe sawn ut mahleh Local Church Committee in lem a sak kei uleh thil hi theilou ahi a. Huaiziakin a Pu Nengzatun toh Local Church Committee te tungah kipahthu ka gen sawn ahi. Zantak in a mission toh kisai, miten bangchidan a missionary na sem ahi uh hiam, bangchidan a panla hi uh hiam chih leh, missionary nasep dan chi tuamtuam, kituamtuam, Cambodia gam omdan i gen a. Zanin i pastor in a gen nawn ding a hon chi a, repeat dan deuh in kon gen nawn ding a. Cambodia gam kha gam lum ahi a. January ni 1 a kipat a December ni 31 kikal sung kha khovot omlou himhim ei ve. Winter season omlou himhim, lum, lum nilou ahi. Tu khawng in Cambodia ki om leh tawnzau toh half pant chauh kiteng di ahi a. Hiai lam kong tun uleh ka tate uh a damlou nilou ua, boruak hong kikhek ziakin a, ei leh vun teng leh keu vek, buai a buaihuai in a om a. Cambodia nopna chu van khatvei i lei leh kum tawn a set thei ahi a. Hiai lam chu nipi ni a di lei a ngai a, khovot a di lei a ngai a. Khovot a te a kum nawn chiang i set dek chiangin ana tul man zel a, sum senna di tampi a om a. Cambodia te phattuamna hi dingin ka gingta a. Huan a hai, theihai, mango i chihte bang, nahtang i chihte, watermelon i chihte leh thei chi tuamtuam kha kum tawn a gah den dan ahi ve Cambodia kha. Thil kimu den, bangmah omlou chih omlou, kum tawn in a kimu den a. Huan a hiai lak a an teh lou hing i nekte, huai lam ah leh tampi a om a, khangkhuh leh a om a. Himahleh zawngtah ka mu zou kei ua, ka hah zon thei mahmah ua. Bangkok a ka hoh chiangin a, Thai te'n a zawngtah duh mahmah ua. Tampipi bazar ah kum tawn a kha zawngtah om dan ahi ve Bangkok ah. Huai a kha tampipi ka lei sek ua, Cambodia ka. Malaysia leh zawngtah na tam mahmah a, bazar khawng a tampi muh ding a om a, Indonesia leh a om a. Himahleh amau zawngtah nek dan toh ei zawngtah nek dan a kibang kei a. Amau kha a hawng tengteng kheh siang un chin a sung a a tang chauh nei ve ua. Huai kha soup meh tui dan in a huan ua, a tui hawp un a tang pen kha a nek thoh dan ahi ve ua. I nek dan a kibang kei a. Huan a maite a om a, maina a om a, ankam a om a, bangkim a om a. Himahleh i huan dan a kibang kei a. Huai kha i kibatlouhna e. Office nasepna leh sikul kai dan kha, sikul chi nih a om a, international school a om a, national school a om a. National school te hileh amau pau in nursery a kipat a kha PhD tan amau pau a zil vek ei ve ua. A zoh a dang international school kichi om nawn a, international school ahihleh international students te, embassy a semte tate hia, missionary tate hia, ahihkeileh company a sem hiam, ahihkeileh business hi gamdang a kipat a Cambodia khosate tate a kai ua. Huai a kha a fee a tou mahmah. Tua kou tanu nu kaina hileh kha khat a a tuition fee kha 18,000 vel ahi India sum a. Huchidan in a tou a. Himahleh a hoih nawnna khat chu, hiai international school te kha America khawng a headquarter nei, London khawng a headquarter nei ahi ua. Matric a exam di chiang un a student te kha exchange student dan in a va pai ua, America khawng a, London khawng a, huai a kha amau matric exam va bawl zel ei ve ua. Huai kha advantage chi khat ahi a. Pathian gam nasepna ah Mizoram Presbyterian Church Synod te ka theihkhelh kei leh kum 2012 in a hong lut ua. Huan a Baptist Church of Mizoram te hong lut ua, Nagaland Baptist te lut ta ua. Kei ei lam ah, kei ka hi a, New Lamka mi khat a om a, PCI Reform te a khat a om a. Innkuan in om a, huai teng kha a tangpi a ei North East mi om i hi a. Zantak a ka gen tak mah bangin a, ei singtang mite a dingin Southeast Asia kong zapi kihong ahi. A ziak chu tu mai in a Church of South India te'n a missionary nih hong sawl ei ve ua. 2007, 2008 lak a kha vaite mi nih a vom a vom a hau chauh kang hong sawl un chin, Cambodia te'n deih lou ei ve ua amau. Huaiziak a kingaina theilou, Pathian thu leh gen theilou, amau leh lung a lungkham uh, a talu sawn a, South India kik nawn mai dan uh ahi. Huaiziak a ei lawi hamphatna chu, airport a i va din leh leng amau mi hong sa, gari hek leh leng amau mi hong sa, kholai i pawt leh bazar i pai leh leng amau mi hong sa. Huchi dan a kha amau mi hong sa vek uh ahi a. Huan a Cambodia te pau nuihzat huai pipi a om a. Thadou te'n a mangpa chih kha pakai a chi ua. Cambodia te'n pakai a chih chiang ua chu aksi genna uh ahi a. Thadou te kiang a ka pai chiangin a pakai chi nawn kei un chi gai. Cambodia gam a pakai thu na gen uleh aksi thu genna uh ka chi a. A pau lamdang pipi a om a, gen seng ding ahi kei a. Huan a Cambodia te pau haksatna, a pau hausa mahmah ahi a. Ei a dan hilou. Ei chu i sak a police station a om a, police station i chih leh pitek leh kha siam siamlou te leh thei vek ei ve ua. Himahleh amau chu amau pau tuam a nei vek, thil a lian pen a kipat a neu pen tan a kha amau pau a nei vek uh. Huan a chibai buk dan kha lamdang deuh a nei ua. Pathian chibai a buk chiang un a khut hichi'n a koih ua. A kumpipa uh a buk chiang un a hiai a tal zawn a koih ua. Nu leh pa a buk chiang un a a mit zawn ua koih nawn ua. Huan a sang a upate hiai a, kum kikimpihte hiai a, sang a naupang zawte hiai a, chibai kibuk dan nei ve ua. Huai kha chibai kibuk dan tuamtuam a nei ua. Huan a Buddhist te hih man un ganhing that ngeilou ve ua amau. Ka om tungin a, ka innsung ua ganhing khat a hong lut a. Ka khet lup a, ka paih leh ka inn neinu heh, chih tak a heh ahi. Inn chi'n a spirit house a nei ua. Kha inn a chi ua, neu kiukeu in innsung teng a kha kikoih sek a. A tung a ka lut un a inn ka luah di himhim chiang un thumna ka nei sek ua. Nihvei spiritual warfare kichi khalam kidouna kha, kou nupa kha nihvei experience kha ta ung a. A mak a mak a kha, bathroom tui bang hong kihek pawt, khatveivei kongkhak bang kisawisawi vaih chiang a kuamah omlou. Zan khang laipi a dustbin khong kipek chih bang a om a. Huaiziak a kha kha gilou a tam a tam Cambodia lak a om ahi. Huai saptuamte'n thei leh uthuai ka sa a. Niteng a kha ministry va neinate, Pathian thu i va gennate bang damlou zihzeh, damlou zihzeh. Pathian Christian ahih ma ua dam a dam thei, Christian a suah nung a dam thei thepthup lou chih bang a om ua. 2010 kum in a Buddhist siampi khat a hong kipia a. Siampi chih leh ei lawi in a, witch doctor i chihte dante kha. A hong kipia a, taksa tattoo in a pum dim a. Christian a hong suah in a, naktak in a dam kei a, damdawi inn khong a ka tonpih ua. Treatment naktak in ka hih ua, doctor in bangmah natna nei kei chi a, himahleh a bah deuhdeuh, a bah deuhdeuh a tawp in a hon sihsan a. Hileh tuni tan dong a ka lungsim natna khat a om a, Christian dan in ka kivuipih ua. Himahleh a sung leh kuante gamdang a kipat, state dang a kipat a hong pai in a, a luang a pholh nawn ua, Buddhist pagoda va hal nawn ei ve ua. Tuni tan in a ka lungsim a nop thei kei a. Himahleh a kha hotdam in a om ding chih ka gingta a, huai in hong kisupak a. Huan a kei lawinu hileh, niteng in a, hiai kou inn hitaleh ministry a paina chu kangvai tan hi ding in ka gingta a. Zingkal in a pai a, nitaklam in a hong kik nawn a, sikul a sem a. Naupang genthei taktak tampi a om a, huai ah naupangte laisinsak in a om a. Huan a tu takin Pathian hehpihna in a Rainbow International ah administration lam ka len a. Cambodia government in a missionary visa neih nawnlouh tak man in a visa dang a ki om ahi a. Zan nitak a ka gen mah bang in a. Tua chu Cambodia te'n a pastor ka hi chih thei hetlou ei ve ua. Huai bang ahi a, ka identity Cambodia government lak a ka identity bang hi hiam i chih leh, "I am an associate professor," chi hi mai. University a hong attach ua. University a International Relations and Political Science ka sinsak a, BA toh MA student te. Huchi dan a kha, university tungtawn a visa kinei ahi. Zan nitak a ka gen mah bang in a, Jesu'n a sawltakte kiang ah, "Vakhu bang in pil tak leh nunnem tak in om un la, gul bang in pil tak in om un," a chi a. Huai kha mission field a poimoh mahmah hi. Tuni'n a Cambodia gam bang ah ka mel theih chian louhte kiang ah, "I am a pastor," chi ngam lou kei ve. China gam ah lawm khat ka nei a, South Korea te ahi a. Amah China kum 10 val missionary in a om a. Global Missionary Alliance a chi ua, Tukum August kha in a International Conference ka nei ua. Thugenna hun nih vei ka tang a, huai ah ka gen a. Sapte tampi mi 200 val a om ua. Europe a kipat leh America a kipat a om a, hichiin ka gen ahi. Nou khokhang lamte, sapte, Southeast Asia gam ah hong kuan nawn kei un ka chi ahi. Bang ziak hiam i chih leh, sapte kha a expenditure uh sang peuhmah ve. America kipat a Southeast Asia hong lut chiang ua kha inn, apartment leh hilou villa poimoh pah uh, a let a lian poimoh. A ui un zong budget nei, a zoh meng un zong budget nei nalai. Gari poimoh uh, thil tampi poimoh uh. Innkuan khat in kha khat a budget uh kha dollar 3000 khawng ahi ve. Dangka lakh 2, lakh 3 khawng ahi ve. Huaiziak a kha nou sapte hong pai nawn kei unla. Kou North East India mite tam a tam missionary ut om, supporter neilou tampi om ahi. Huaiziakin a lampi a zon didan om ding ahi ka chi a ka gen a. A nihna dingin a nou sapte bathroom om kei leh zun tha theiloute na hi uh ka chi a. Bathroom omlou a kisil theilou. Spoon omlou a an ne theilou, fork omlou a an ne theiloute na hi uh. Kou chu tui ka muh leh kisuah khia ung a, underwear toh tui sung a kiphum lut ung a, baih a baih sa mai ka chi a. Bial fang a i zinpih leh sapte kha hak a haksa sa i ve ua. Huaiziakin a Pathian in a, ei Zosuante Southeast Asia gam ah tanvak dingin hon zat ut ka gingta. Himahleh i gam economy et in a i kisawl zou kei, hiai ka pom ahi. A ziak chu tuin a, gentehna in a kou family khat teng a inn luah man toh, naupang sikul kai man toh, bangbang toh, i hisap chiang a kha, a tawm pen a 80,000 khawng ngai ahi ve. Huaiziak a kha missionary tam kisawl zou lou. Huai ahihman a kha, zan tak a ka gensa mah bangin missiologist te'n a CANS nation a chi ua, Creative Access Nation. Gam kikhakte a lut ding a, tuailai leh kha siamte poimoh ahi. Huai ah mahni kiloh ding, mahni'n sum loh khe ding, i sum loh khiak tungtawn a, a gam mi pastor te hiam, missionary te hiam support ding, ahihkeileh i nasepna mun ah theihpihtu muanhuai witness a pan thei ahi chih kha thei leh uthuai ka sa hi. Huaiziak a kha saptuam in a recruit a, a commission a loh a piakte chauh missionary hilou ahi chih kha saptuam mipi'n leng lungsim ngaihdan khek thak leh uthuai ka sa. Huaiziak a mi tengteng, mi kuapeuh Pathian a ding a na hoih sem ut khempeuh kha missionary hi mai. Zan tak a gensa mah bang a Korea te, America te missionary tampi nei chih leh bang dang hilou ahi voi. Amau kha business as mission, restaurant khong hong, hotel khong hong, dawr khong hong un chin, huchidan a, a nasemtute uh Pathian thu sinpih, zilpih un chin, huchia kha mi'n gamla uh ahi a. Khopi bang a diak a kou omna Siem Reap bang a kha, zan tak a ka gensa mah bang a, close society ziak a mi Pathian thu ut ut a va genpih theilou ahi ve. Gas station a chi ua, ei loi ni a petrol pump i chihte dan lianpipi a nei ua. Huai a kha, Starbucks coffee khong a om a, coffee zuakna hiam bang nekna di hiamhiam a om a. Petrol i va thun chiangin a, Pathian thugen theihna chan zak i zong a. Petrol khong i va thun chiangin a, mi amah kiang a tun leh, "Eh, hello, lawmpa na dam maw? Na gari hia hiai nalh na e, bangchik kum a na lei a, bangzah na lei a?" i chi a. Communication i pan tou, i pan tou zel a, awl awl in nang ta bangzah nei ta, nang bang na sem. Huchidan a kha i hih kei leh mi'n hun awl neilou un chin. Mawk a Pathian thu va kigen theilou ahi a. Ei loi bel hun awl hau lou tel hang a, thusia la sia tam ei vei lak a kha. Tuni a ka gen mah bang a, tawtawrawt tam a tam ki om ahi ve maw. Khovel a thil chi thum a diak a, Pu Chungthang in i chihna gen a. Thuguk himahleh mi tengteng theih ding a na gen ut leh chu nupi khat sam inla, thuguk hilh inla, kuamah kiang na gen hetlou dia hi chi leh te gen vek di hi chi ve. Huan a tuailaite gen nop ka neih dang om chu. Tulai in a China gam a English teacher poimoh ve ua. MA English hiam ahihkeileh TESOL kichi a om a, ei lam ah a lar nai kei a. Teaching of English to Speaker of Other Language ahi a, TESOL kichi. Huai kha Reverend Nengzakhup in a Shillong a Nectar Training Center a TESOL training toh cross cultural missionary training ahi a. Huai a zilte kha Ghana khong, China khong, gam tuamtuam a lut theihna om a. Teacher a pang dingin leh min teaching certificate a deih ta ua. Huaiziakin a teacher a semte tuna Cambodia Mizo gam a kipat a hong pai mi bangzah hiam in a teacher in a sem ua. A kihon khawm ua, lawi khat in a kibawl ua. Baptist a kipat a hong pai leh om, Mizoram Synod a kipat a hong pai leh om, Lairam Baptist a kipat a hong pai leh om. Huaite sikul a semten kha every weekend, higinni toh Pathianni a village khat la un chin, semtu di kha amau a sawm a khat tungtawn ua chawm ei ve ua. Tua gam lianpi lei khe ta biakin lam dia kisa uai. Huaiziak a kha professional missionary chih saptuam in a commission te lut theihlouhna a lut ding a kha tai tuailai siamna neite poimoh ahi chih kha theilou thuai ka sa. Pathian in mi chi a zang ut a, himahleh khovel hong kihei danglam, hong kihei danglam zel a, gamdang a nasep i ut leh chu tuailaite lai i hahsim ding ahi chih kha a tom zong a i gen hi hen la. Leh gen taksa mah bangin report piak haksa a, nupite ngaih ut a kibang kei a, pate ngaih ut a kibang kei a, tuailaite ngaih ut a kibang kei a. Himahleh gen ut khat ka nei a, ei lawi kha liberal conservative te i ve ua. Kia kimi taksak, himahleh i sunglam bangmah hiloute hi hang a maw. Huaiziak a kha mi kicheina khong a buaibuai hun hi nawnlou chi kei ve. A ut leh hiai a nu nik sing deuh teng leh bang a poi, cheng khat leh ka va thoh louh pi. A ut dandan in kichei leh. Huaiziak a hiai khong kha buaibuaina di hi'n ka thei kei a, kei muhdan in a. Buaipih lou di buaipih a, buaipih di pen buaipih lou a, buaipih lou ding i buaipihpih chiang a kha i gam buai deuhdeuh ei. Leh Pathian thu i sim ding. Siamchilbu bung 12na, chang 1 a kipat in a i sim pan ding. Siamchilbu bung 12 chang 1 a kipat in a. Tualeh Mangpa'n Abram kungah, na gam leh na tanaute na pa innsung a kipatin pawt inla, gam ka hing etsah ding langah pai in, a chi hi. Tualeh nam thupi takin hing sim vangin, gual hing zawl vangin, na min suthupi vang. Tualeh nang gualzawlna na hi ding. Tualeh nang hing gualzawlte gualzawl vangin, nang hing hamsiatte hamsiat vangin. Tualeh nangma apat leitunga nam zosia gualzawlin um vang, a chi a. Tualeh Abram khu Mangpa'n a kunga gen bangin a kipan khe ta a, Lot in zong a zui hi. Tualeh Haran a kipat a pawt khit laiin Abram chu kum 75 ahi. Tuachiin Abram in a zi Sara, a naupa tapa Lot leh a neih a lam zosia uh leh Haran khua a mi neihte zosia a pui a, Kanan gam a pai dingin a kipan khe ta ua, tuachiin Kanan gam a hing tung ta uhi. Pathian in a thu i sim i tan chiat hong vualzawlsak hen. Tuni tak thupi ding, saptuam chih ahi ding. Leh i gam ah biakin tampi a om chih tu zingin i gen ta. Saptuam pawl tuamtuam, denomination tampi a om a, doctrine tuamtuam i nei a, tradition tuamtuam i nei a, kipidan tuamtuam i nei a, administration tuamtuam i nei a. Hiaite saptuam hi taktak na hiam chih tuni takin sui le uthuai sa ka hi. Bang ahia saptuam, Greek pau a ekklesia chi a, huai omzia chu mun khat a kipat a a tuam a om dia sapkhiat, mial nuai a omte vak a lut dia saptuam, sihna limguam a omte hinna lut dia saptuam, gawtmun a om dingte vangam lut ding a saptuam, khelhna kipat a siangthouna saptuam. Saptuam bang hi hiam? ZPCS i chihte, Lutheran i chihte, Baptist i chihte, Free Church i chihte, AG i chihte saptuam taktak ahi na hiam? Tuni'n a hiaite saptuam dan a i koih ziakin a, i ki-el ua, i kisutuah, i kisutuah ua, insak inkhang saptuam boundary in a hon khen a, saptuam kidaidan in a hon khen a, Christian kichi chiatchiat leh insak inkhang kihoulou denomination buaina ziak a tampi om thei ka hi. Huaiziakin tuni takin a, saptuam i chih bang hi hiam chih sut khawm ka ut a. Na zong sem lou, Pathian zong ngaihsak lou, thum zong thum ngeilou Abram, A pa Tera milem biakna in a om lai in a Pathian in sam mawk ei ve. Abraham hinkhua ka ngaihtuah chiangin thupi ka sa. Abraham amah in mi thupi taktak, Pathian mi taktak, Enok te, Noah te khawng ana om ua. Enok bang Pathian toh lengkhawm gige, Noah bang Pathian thu awi, Pathian in long lianpi bawl ding a chih lai a leh long bawl pa hi a. Himahleh Pathian in a, Enok Pathian ka hi a chi kei a, Noah Pathian ka hi a chi kei a, Abraham Pathian ka hi chi mawk ei ve. Pathian thei leh hilou. Milem biakna in a khangkhe meimei pa Pathian ka hi chi mawk ei. Tuni takin a unaute, Pathian toh niteng a lengkhawm gige. Enok Pathian ka hi chi leh a kilawmlawm toh. Ahihkeileh Pathian thumang, Noah Pathian ka hi chi leh a kilawm mai zen toh. A Pathian phawk lou, na zong sem lou, Pathian zong ngaihsak lou, a saptawm meimei pa Pathian ka hi chi mawk ei voi. Tuni takin a nang leh kei kum 100 paita in, i pi i pute hun lai in a, singbul suangbulte, kha giloute bia in kithoihna nei ua. Pathian tak theilou in a thilsiamte a biak lai un a. Wales gam lapi a kipatin, tangthu pamei hong leng tung a, Manipur South a hon salvak a, Pathian in sihna lim guam a kipatin hon sam tuam ei. Huchiin a Pathian in a sam a. Vualzawlna chi sagih Abraham kiangah a chiam ahi. Abraham in a Pathian sapna aw a zak takin, zing chiangin ka pai di a chi kei. Kong kisa phot ding a, kha nih nung chia aw a chi kei a. Pathian aw a zak phet in a, a kisa a, a kuan khia hi a chi ei. Tuni takin a unaute, saptuamte, Pathian aw bangzah vei na za ta, bangzah vei luhlul in Pathian aw ngaikhe lou in, zui lou in na om ta. Abraham in a Pathian sapna aw a zak toh kiton in a, a zi Sari a sam a, kisa in a chi. A zi Sari a lungkham mahmah dingin ka gingta, U Ram, koi a pai ding i hi hiam, chi dingin ka gingta. Pathian in Abraham chauh a sam a, himahleh Abraham in hihkhelh khalh nei kei a. Hiai a kha Pathian Abraham a sap lai in a, a zi Sari in a zui a, a sanggampa Lot in a zui a, a neih leh lam tengteng leh a tonpih a, gan tengteng, sikhanu leh sikhapa, supa leh sunu tengteng leh tonpih vek ei ve. Tuma lam in a pastor a ka sep lai in a, bial ka fanna ah local chairman in a thugen dingin a hon chial a, ka va pai a. E, pastor pa, nang kia hong na hiam a chi a. Hi zenzen lou e, kei kia hong lou. Hehnate, itsiknate, lungkhamnate, mangbatnate, mi huatnate'n ka nung a hong zui vek ei ve ua, amau tengteng toh hong paikhawm ka hi, ka chi a. Abraham leh Pathian in ama sam a, himahleh sap lou, Sari te, Lota te, suapa te, suanu te'n zui duldul ei ve ua. Tuni tak in a nang leh kei, van khua leh tui hi dingin Pathian in a hong sam a, a sap lou, hazatnate, muhdahnate, hehnate, hamsiatnate tampi'n biakin kai ding a hong pai lai leh hong zui sauhsauh ei ve ua. Himahleh unaute, hiaite tengteng van i lutpih ding khat leh om kei a. Abraham leh hun tawp mateng Pathian in awl awl a khat khat a sat tansak ahi. Tuni tak in a saptuamte, Pathian sapna dawng a, Jesu Khrist a ginna ngatate, huatna in i hinkhua pum dim hia? Mi hou peihlouhna in i hinkhua pum dim hia? Pathian in a sap louh bangzah in i nung a hong zui a. Hiaite tengteng Pathian in hon sat khiak sak ut a, sat khiak na phal hiam? Hehna i chihte bang kholkhawm zezen. Pa khenkhat bang a heh ut chiang ua, innsung a lut toh kiton a hehna di zong pah. Hehnate, huatnate, zakthadahnate, muhpeihlouhnate tampi'n hon zui uhi. Hiaite tengteng van khopi tun ma, hiai khovel a om lai in Toupa'n a khat a khat a hong sut khiak sak ut ahi chih thei leh uthuai ka sa hi. Tuni takin a bangbang thil in hon zui a nang saptuam. Pathian in Jesu Khrist a hon saptuam nungin, Pathian in a sap louh bang thil in a hon zui a na nung ah. Mahni chiat kivel thak le uthuai ka sa hi. Pastor hi zen pi, saptuam upa ordain hi zen pi, coat toh necktie toh Bible toh biakin lam pai lai pi leh, hehna in i nung hong zui den thei mawk ve. Mi hou peihlouhna in hong zui den thei mawk ei ve. Huaiziakin a bangin a hon zui a, Pathian in a sap louh thil bang a hon zui tuh om a chih mahni chiat kivel thak le uthuai ka sa hi. Huan Abraham a pai zel, a pai zel a, simlam a tung a, kial nak takin a hong ke ta, kial a kiak nak lou ziakin a hihngaihna om nawn kei a, Egypt gam lut dingin a kisa. Egypt gam a pai lut dek takin a, a zi Sari kiangah zuau gen dingin thu a pia hi. En di le, Sarboih, a chi a. Bang a hem, U Ram, a chi dingin ka gingta, Vaipheite leh chu. Nang mel hoih tak mai na hi a. Hiai Egypt mite mi dukdak lou, mi sual ahi uh. Huaiziakin na mel a hoih mahmah ziakin ka zi ahi ka hon chi in chu, kei a hon that ding ua, nang a hong hinghawi ding uh. Tua ahihmanin a ka sanggamnu hon chi ding ka hi, a chi a. Zuau gen a pan ahi. Pathian ging a, Pathian muang kawm a, kalsuan a, pawtkhia a, a pianna gam nusia pan a, Kanan gam a zot lai in a Pathian muanna a bei a. A lau a, lauhna in a pum dim a, zuau gen in bul pan mawk ei ve. Tuni takin a unaute, Pathian in a tangtawn sihna kipatin Jesu Khrist a hon samtuam a. Himahleh hiai khovel a i om lailai a, khatveivei khalam a i hat a, khatveivei i bah sek a, khatveivei i kipak a, khatveivei i lungkham nak a, khatveivei i nui a, khatveivei i kap sek. Hiai chu a khovel dan ahi. Kihat den zou lou ahi. Abraham zong Pathian in special taka sapkhiat pan a, lauhna in a hinkhua pum dim mawk ei ve. Samtu Pathian lam en nawn lou in chin aman a zi en mawk ei ve. Tuni'n a unaute, nang leh kei saptuamte, a hon samtuamtu Pathian lam en lou a khovel lam i en hunhun chu zuau i gen hun hi mai di ve. Saptuam vaihawmna leh hi thou, budget i bawl dek a, aw, budget tengteng neitu Pathian sang a, thohlawm sawm a khat petute i et chiang a chu kibuai di ve. Huchiin a leh a zi leh a kithukim ua. Egypt gam a hong lut ua, Pharaoh sikhate'n ana muh tak un hoih a sa mahmah ua, Pharaoh kiangah a hilh ua. Pu, en di, mikhual a hong pai om ua, nungak mel hoih tak a om ahi, a chi ua. Pharaoh'n Abraham zi Sari va pisak a, huchiin zi dingin a nei ta a. A insungah a tonpih a. Hiai lai a Abraham dinmun ka ngaihtuah chiangin ka hehpih mahmah ahi. A zuau gen man a piak dan kha. Lengpa inn a lut theilou, a zi lengpa innsung a om, amah polam a om. Unaute, nitaklam hong hi deuhdeuh di, pung 4 pung 5 hong hih chiang a chu a lung in kuduk kuduk chi dia gingta ka hi. Nitak hong nai deuhdeuh ta, dak pung 7 pung 8 hong gingta. Aw, ka zi koi a om ta diai? Bang a bawl ta diai, koi a om diam chi a lungsim ngaihtuahna om din ka gingta. Abraham lungkham mahmah a, a zi tungtang a bangmah hihtheih a nei nawn kei a, a zi zong a veng zou nawn kei a, a zi zong a hun khe zou nawn kei ahi. Huchiin a nitak khua hong mial a, Abimelek in a Sari khoi a sawm takin tunglam a kipatin Pathian a hong tang ahi. Hallelujah. Unaute, tuni takin nang leh kei saptuamte, i ven zoh louh i zi tate, i ven zoh louh i pasalte, i insungte, i ven zoh louhte hon vengsak ding a muanhuai Pathian ahi. Abraham in a zi a veng zou nawn kei a, lengpa innsung a om a, Abraham in a ven zoh louh vengsak ding a samtuamtu Pathian om mawk ei ve. Tun takin a unaute, Abraham lauhna in a pum dim a, Kanan gam zuan a pai lai in, lauhna pum dim ziakin zuau a gen a, aw, Pathian hoih hi na lawmlawm e ka chi a. Nang Abraham bang dia zuau gen na hia, na suahsuah suak in chi di ka sak leh chi hetlou ei ve. A hun tak a panpih geih mawk ahi. Tuni'n a unaute, lungkham mangbatna hong tung a, saptuam a, khotang a, innsung a i lungkham a, khovel lam i en a, dakna ding i thei kei. Himahleh panpihtu nai gige Pathian om ahi chih phawk thak leh uthuai ka sa hi. Aw khai, Abraham in kha a zuau gen hauhsak pi ei ve. Bang ziak in ei ta, zan in a, a zi man a la a, mou man a la a. Huai tak in a zing in a, Pharaoh in a hong pe kik nawn a, puan toh, inn la, gante toh, sikhapa toh, sikhanu toh tampi a hon pia a, zuau gen tengteng lak ah Abraham zuau gen lawk pen ding in ka gingta hi. Huchiin a pai zel, a pai zel ua. Pathian in a sap lai a, khovel tengteng luahsip ding a, hon vualzawl ding ka hi chitu Pathian a thuchiam a ding kip a. Himahleh Abraham toh Sari chu ana lungkham man tai ve ua. Ei la kitek ta, kum 100 hita, Sari la 90 hita. Numei dan a, khovel dan a nau pai thei hi nawn kei. A lungkham mahmah ua. Huchiin a bang thil a tung a leh, Sari in a vai a hong hawm tai. Uram, chi leh suan bei a na om ding zaw ka ngai ngam mahmah kei a. Kei la pitek ka hita, huaiziakin a sikhanu Hagar luppi in a chi a. Abraham phur mahmah ei ve. A chi a. Huai nung in a, Pathian vansawltak Sari kiang a hong kilak nawn a, Aw Sari, kum nawn hiai hun in a ta piak in na om ding, a chi a. Himahleh Pathian vansawltak thugen kha Sari in a awi kei a, Bible in a, a nui ahi a chi. Nuih dan i chih kha kituamtuam om ei ve. Nui horhor om a aw. Mi lerte nuih dan ahi a. Nui puak khukkhuk a om a. Nui heuhheuh leh a om a. Sari nuih dan kha vansawltak thugen awi lou lua in chin a nuih dan kituam ahi. A nuihsan a. Huchiin a hun leh nite hong pai zel a, hong pai zel a, hun hong tung takin a hong gai ta a. Sari Pathian thugen um lou a, a nuihsan nu, Pathian in a ta neihna tungtawn in a nuisak nawn a, Isak kipahna ta pe mawk ei ve. Ka testimony khat, 2009 kum in a, ka tanu nu kum 1 mi chauh ahih lai in a, ministry na in ka pai ua, bike in ka pai ua. Ken ka hek a, a lai a ka tanu nu a tuang a, nung a ka zi nu a tuang a. Ka pai lam un a ni sat chih takin a sa a. Ka hong kik lam un a vuahpi chih takin a ching nawn a. Inn ka tung un a ka vek un ka khosik uai. Huai takin a ka zi kiang ah hichiin ka chi a. Tu ban a na ngai inla, Pathian in vual hon zawl ding a. Tuni a, tu ban ka nung a na tu nawn kei ding a, ka vei lam pang a na sam leng siausiau in kon pawt ta ding ka chi a. Nang mipa na ut ut gen ken a chi ai. Amah leh Sari dandan in a hon nuihsan a. Himahleh unaute, kha thum a hong kivei a. South Korea ka lawmpa hong zin a, ministry a ka pai hong muh takin a, Reverend Zote hong pai in a chi a. Bang ahia na poimoh pen hong gen in a chi a. Ka poimoh pen uh maw bang dang ahi kei a, biakin ka poimoh. Ka kikhopna uh vualzuk chiangin a buaihuai biakin hong lamsak in ka chi a. Biakin lam a hun nai kei. Ministry na paina ding car man ding hong pe ding ka hi chi mawk ei ve. Pathian in thupina tang hen. Pathian thu ei kiang a hong tung a. Pathian in bang hiam khat thuchiam a hong piak chiangin ei lam mi kiang a i um ngei kei a, i ginglel sek ai. Himahleh Pathian hun a tun chiangin chu Pathian in hong pe mai dan ahi ve. Huchiin a leh Isak hong khanglian zel a, Hagar in leh ta Ismael a nei ta. Ismael in a Isak a hong simmoh ta, Isak a simmoh mahmah chih Sari in a muh takin a lungtang a na a. Abraham kiang a va pai nawn a, Uram, hiai sikhanu toh Ismael sawlkhia in a chi ta ve. Haksa mah di ka ngaihtuah a. Uram, na chi a mang ding ka deih kei, va luppih in na chih lai chu baihsam mahmah. Himahleh inn a kipatin hawlkhia in na chih chu haksa mahmah e. Unaute, Pathian lemgel dan hilou, Pathian thu bang hilou a thil hih a haksa mahmah a. Himahleh Pathian thu zui haksa kisa mawk ei ve. Abraham in leng kingaihtuah vungvung a. A lungsim a thil tampi ngaihtuah dingin ka gingta a. Huai a kingaihtuah laitakin Pathian thu a hong tung a. Na zi gen bangbangin hih in chi mawk ei ve. Unaute, khelhna hih baih a baihsam. Pathian lemgel lou hih a baih a baihsam. Himahleh Pathian thu zui a haksa hi. Himahleh Pathian thu haksa pipi a i zuihna mun a vualzawlna na om mawk ei ve. Abraham in a Ismael toh Hagar a nawhkhia a. Huchiin a innkuan uh kipak takin a hong om ua. Isak a hong khanglian zel a, hong khanglian zel a. Bible in a, Isak in a nawi a ngawl niin a pa'n ankuang thupi takin a bawlsak a chi ahi. Hiai in bang a hong gen ut a tuni'n unaute. Nang leh kei Isak dandan a Pathian tate. Isak in a duh pen, a kipahpih pen a nu nawitui a tawpsan niin a pa ankuang a um. Nang leh kei hiai khovel a Toupa saptuamte, khovel a i duh pen, i addict te, i habit te, i ngawl theihlouhte, Toupa min a i ngawl hunhun chiangin, Pathian in nang leh kei adingin van ankuang hon buatsaihsak ding ahi. Tuni a bang ding a china na i hia? Saptuam hi ngal a bang ding a dam theilou i hia? I thil nekte ziak, i tepte ziak, i muamte ziak hilou ding hiam? Chi ka hi. Isak in leng a duh pen, a kipahpih pen a nu nawi a ngawl niin a pa ankuang a um a. Nang leh kei ngawl theilou i chihte, i addict sate, Pathian thupina ding a i ngawl ngam hunhun chiangin a, Pathian in a nang toh kei adingin van ruai thupi tak hon thehsak ding ahi. Huchiin leng, ana hon ngawl a kipak mahmah a. Nawi a hon ngawl a kipak mahmah a. Abraham in leng a tapa hong khanglian zel a et chiangin a kipak lou tel a. A samtu Pathian phawk pha nawnlou in a thilpiak Isak a lungsim tengteng a nga mawk ahi. Ei lawi leh gari lei a Toupa vualzawlna i chi a, dawr i nei a Toupa vualzawlna, inn thak i nei a Pathian hon piak Toupa vualzawlna i chi chi a, vualzawlna, vualzawlna i chih chih lai in a petu Pathian i mangngilh ngei hia? Abraham leh Pathian vualzawlna Isak a, a mit tengteng, a ngaihtuahna tengteng a pia a, huai takin a Pathian in Abraham a sam ahi. Abraham, Abraham. Na tapa tang neihsun Isak Moria gam a tang khat ah pia inla, hallat thillat in va lan in chi mawk ei. Huai lai Abraham om didan ka ngaihtuah. Himahleh unaute, Abraham thupi hi na mai zen a, Pathian nak gin zoh hi na mai zen e. Sikhapate pia, sabengtung a pia, a tapa pa pia. A tapa pa Isak in, Pa, sing la om a, mei la om a, hallat thil ding la om kei a, a chi a. Abraham in Pathian in hon pe ding ahi chi mawk ei ve. Unaute, mite ginna hat hi na lawmlawm e. Tuntakin a tu suai mi tanchin bangzah hiam ka gen a, tuntakin a Samuel Colgate tanchin ka gen ut ahi. Ei lawi in lei thei vek ding un ka gingta a, Samuel Colgate i chih hiai Colgate Company neitupa hi. Ei lawi in cha toothpaste in i mu a. Hilele Colgate Company in a product tampi a nei ua. Sathau leng nei ua, T-shirt khong bangbang ei lak a hong tung pha kei a, ei lak a bel toothpaste a hong tung pha. Samuel Colgate kum 70 a chin kum in a hichi'n a chi ahi. Toupa, kum 70 sung vingveng ken sawm ah kua ka tang a, nang khat ka hon pia a. Kum 70 na hon damsak a, kipahthugenna in tuin nang sawm ah kua tang inla, ken sawm ah khat chauh ka tang ta ding, i nei kikhek ding chi ei ve. Huai a kichi a kipat in a naktakin Colgate Company a hong khang a. Third world country te, khovel gam zawng tengteng, Africa, Asia gam ah naktakin networking a bawl ua. Ei hiai ah Manipur Lamka khopi ah leng Colgate te product kizang pha mawk ei ve. Huaiziak a missionary nasepna na pan ut leh chu Colgate toothpaste zang in chi kei ve, promotion hih kei ve. Kou innkuan bel Colgate toothpaste ngen hi ta ka zat uh. Bangziak hiam ka chih leh gen ding ka hi. Colgate company in a long lianpi a nei a. Huai a long lianpi un a Colgate product te Pacific Ocean, Atlantic Ocean a te a pua zel a, gam tuamtuam, continent tuamtuam a supply a bawl sek uh ahi. Ni khat chu Pacific tuipi ah Colgate company long a hong kihawt lai takin a kigin ma un a, vuk kha lianpi a long un a phukha a. A long sung uah tui tam a tam a lut a. Long hektute leh engineer te lungkham mahmah ua, cabin a hong pai ua, kongkhak a kik ua. "Aw, Pu Samuel Colgate, thou in, thou in. I long in a vuk kha la sukha a, engineer te'n a calculation dan un tua kipat a dakkal 4 sung a i long tum man ding ahi," a chi uai. Samuel Colgate pute ka hong thou khia a. A mel a lungkhamna mel himhim a kilang kei. A va pai phei a, long ma va ding a, a ma zawn a, van lam a va dak a, a kawng a sawn a, "Toupa van Pasian aw, tuni takin a hiai ka long Colgate long in vuk kha la phukha a, ka engineer te'n a hong gen dan un dakkal 4 sungin tum mang ding a chi uh. Bangmah dang ka hong ngen kei ding, himahleh hiai ka hon hilh ding. Hiai long a tum ngeingei leh kei ka si ding a, na kiang a ka hong pai ding ahi. Himahleh Toupa, hiai long sung ah dollar maktaduai kua man product a om a. Huaiziakin a, nang a ding sawm a kua na deih leh, na deih zawkzawk tel in chi ve. Kei hiai hong deih, $9 million na deih tel in chi ve." Unaute, a lehkhabu a gelhna bang a gen a. Huchidan a Samuel Colgate a thum zoh in a, nga lianpipi nih a hong pai ua, long a pang tuaktuak a a tep ua, dakkal 2 sung ah va kam a tunpih chi ve ua. Mite'n Pathian gingta na lawmlawm uh. Ei lawi unaute, i inn min lok leh buaibuai se kikap homhom dei ve. Min dollar maktaduai kua product tuipi sung a tum mang mai di om lai a leh Pathian kiang a, "Toupa, bangmah ka hon ngen kei. Ka si leh kei nang kiang hong pai ding, hileh long a tum leh nang $9 million chan di. Na sem theilou na missionary te nasepna di chan gai di na hi, na deih zawkzawk tel in," chi ei. Mite thupi na mai zen e. Aw, Abraham leh ka ina unaute, hallat thil di bangmah om kei, a tapa Pathian in a phut a, maitam a bawl, a bawl a. Huchiin a tapa pa Isak a man a, Isak a lumsak a, temta dok hia dawt ding a kisak lai takin a, van a kipatin aw hong suak a, "Abraham, Abraham, khawl in, Isak a tung a bangmah hih kei in," a chi. Hiai lak a hoih ka sak mahmah Zou Bible a chiang takin a kigelh a. Zenhia Pianchilna bung 22-na ah hichi'n a gen ahi. Huchiin Abraham a dak tou a, a en a, a nung singbuk lak a belam tal a tang a mu a chi mawk ve. Hiai thu kha thuk ka sa mahmah hi. Nunglam a belam bangchidan a mu thei ei ta. Abraham a dak tou a, a en a, a nung a mu chi mawk ei voi. Unaute, khalam hinkhua kha thil chi tuam ahi. Innsung a haksatna hong tung a, mangbatna hong tung a, nunglam ente'n belam mu theilou, haksatna mun a tunglam ente'n a kipahna mu ei ve ua. Samuel Colgate leh, aw, a long en leh chu buai mahmah dingin ka gingta. A long tum ding dinmun a om lai in a, nunglam en lou in tunglam a en chinchin a Pathian kiang a thu a ngen ei. Huchiin a nunglam a dak tou a, a en a, a nung a belam tal tang a mu. Belam tal koi a tang ei ta, chimbuk a, singnok lak a tang ei ve. Unaute, tun takin ei lawi Christian kichi, Pathian saptuam kichite, haksatna hong tung a, natna hong tung a, mangbatna hong tung a, bangchi ni thum, Pathian kiang a lan siang zel i ve maw. Toupa, ka natnate ka hong lan, ka lungkhamnate ka hong lan, lan lan hang a belam tang theilou ei voi. Singnok neiloute in a belam a tang thei kei a, Pathian in hong vualzawl dek a, haksatna tungtawn in vualzawlna hong pia ka ut a, himahleh singnok i deih kei, i lan mang zel a, insakpa innsung a kawi lut ta ve. Saptuam i chih hinkhua nop taka zang sawm Christian-te hi mawk i ve i teh. Haksatna thuak ngamlou, zenna thuak ngamlou, lungkhamna paikan ngamlou a Christian kichite hi ziakin unaute, i Christian-na khang thei kei a, i kim i kiang a pangalte, ginglou mite leh loh zoulou i ve. Huchiin a aw, Abraham in nunglam a en a, a nung a belam tal a tang a la a, halmang thil in a lan ahi. Huai nungin Isak a hong khanglian deuhdeuh a, hong khanglian deuhdeuh a, a zi nei a hong hun takin a, Abraham in a sikhapa Eliezer a sam a, Eliezer, ka phei nuai in a khut thun inla, van Pathian leh leimin in thu chiam in, thukhun bawl in. Ka tapa Isak a zi dingin Kanan mite kuamah zong kenla, ka taisan gam uah va kik nawn inla, huai a ka chipihte, ka beh ka phungte va zong in, a chi. Unaute, hiai in gen di thuk tak nei ahi. Pa Pathian in a Jesu Khrist mou dingin Kanan mi siangthoute, van angelte zong kei a, hiai khovel gamdai a lengte nang leh kei hong zong ding a, Kha Siangthou toh Jesu Khrist hong sawl ei ve. Huchiin a Isak a zi zong dingin Eliezer a paikhia a. Huchiin a Isak a zi ding Rebekah va muhsak ta. Tuan tak un a unaute, saptuam i chih bang hi hiam? Sihna kipat a tuam a sap. Khelhna kipat a tuam a sap. Bang hiam khat khelhna hi dek lai tak a leh Pathian in a tuam a sapte chih phawk thak le uthuai ka sa hi. Huaiziak a saptuam i chih, ZPCS i kikhop ziak a saptuam hilou. Tangtawn sihna kipat a saptuamte. Saptuamte bangchi khosak ding i chih leh Abraham hinkhua kipat in i gen khin ta. Hong samtupa lam en kilkel a kal i suan nak leh unaute, hiai khovel a mangthang ngeilou ding hi. Huaiziakin a, Abraham in Pathian a gintak luat ziak manin, Pathian in a Enok Pathian ka hi a chi kei a, Noah Pathian ka hi zong a chi sam kei a, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka hi chi mawk ei ve. Tuni takin a unaute, hiai Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, nang Pathian hong hi henla, na tate Pathian hong hi henla, na tute Pathian hong hi henla, khang sawnsawn dingte Pathian hong hi zel hen. Tua ka lau penpen chu, khang hong paisawn, hong paisawn dite'n a, i biak Pathian, ka pute Pathian ahi a chih theilou di uh lau pen ka hi. Tulai in a liberalism huihpi naktakin a nung a, khokhang gam a homosexuality, pasal toh pasal kitenna, saptuam khenkhat in a, tuai gay te khong pastor dingin a pom ua, khovel a Christian na a dau deuhdeuh, a dau deuhdeuh ding. Haksatna tam deuhdeuh, a tam deuhdeuh ding. Himahleh hiai khovel tuipi kihawt lai a, Khrist a saptuamte hi chih i theihchian nak leh chu mangthang ngeilou ding hi. Abraham bang leh hinkhua zot lai in Pathian a samtuam a, Pathian saptuamna aw za in a paikhia, ginna in kal a suan a, kialte'n a nawk a, sihlauhnate'n a nawk a, lungkhamnate'n a nawk a, kahnate'n a nawk a. Himahleh a tuam a samtupa lam a et tawntung manin, Abraham Pathian ka hi, Pathian in a chi ahi. Tuni takin unaute, a tuam a hon samkhetu Zo Presbyterian Church Synod ahi kei a. A tuam a hon samkhetu Lutheran Church leh hi kei a. A tuam a hon samkhetu Pathian ahi a. Tua Pathian mah en in a, Pathian saptuamte, Presbyterian i chihte, Baptist i chihte, community dan a i omkhawmna hi. Huaiziakin a unaute, i gam a poi ka sak penpen chu denominational spirit. Pawl kha i vei luat uh poisa kei ve. Tutung kong pawt un a Pathian hehpihna ziakin Evangelical Baptist Convention ka pai ua, Presbyterian Reform ka pai ua, Assemblies of God ka pai ua, Evangelical, EAC te ka pai ua, ECA te ka pai ua, saptuam sagih vel pawl tuamtuam ka pai man ua. Hiai thu ka gen ahi. Ei lawi laka Setan in vanzat a zat pen chu bangmah hi kei, denomination spirit ahi. Pathian kha tang chiat het, tang chiat inla, saptuam kha hilou in a, Pathian kha tang chiat leh Churachandpur leh nop ding ahi. Huaiziakin a unaute tuni'n a, saptuam i chih bang hi hiam? Tangtawn sihna kipat a saptuamte. ZPCS in hon saptuam kei, ZPCS i chih bel umbrella, niliap Pathian i biakkhawmna mun ahi. Himahleh hon saptuamtu Pathian ahi chih phawk tawntung in a, hon saptuamtu Pathian lamen tawntung a hinkhua i zot theihna dingin Pathian in a thu i tak leh i vek ua tan a, a thak takin hong vualzawlsak hen. Amen.